Sidai TV erabaye satomon enteipa na kulo lomon tongoroki kaji Vivian Kanoi. Ipotoki enkampuni esukari e Transmara peyie enyoka aaretu ilairemok tenkaraki ina kiremore. Ilomon lelo oibalunye olairemoni obo yioloti anaa Ole Sale egira airorie emisa oolomon e Sidai TV. Nkarna kaji Ole Sale. Ore entoki nagira aimaki taata naa agira aimaki ena tani duo natadewuo naitadewutuo naa serkali, kake entoki nabo nagira aomon factory. Idolta naa ajo eloito aumia mkulima, nche itadeuni bei transport o harvesting sinye nitadeuni, yani iladung'ok pee itadeuni sinye kidogo pee itoki naa aisaidia sinye mkulima amu idolta ajo egira aumia mkulima saisi atadewuo naa entani. Neeku ina kaliki taata factory metaasa ina tafadhali aisaidia naa wakulima sininche. Ekenyamal biotisho olorere temurua Oladoru te kopikop e kaunti e Narok. Elimu irparakuo ajo ore sipitali natii ina murua nemeretito irparakuo katukul. Eomonito naa ninche serkali e kaunti e Narok narikito orgavanai Samuel Ole Tunai peyie ejing'aki ina bae katukul. Ore Meshak Ole Nampaso naa olasirani lang loolomon. Eshomo osotua ndoyioro tenkolong tormaasa oomanya emurua Oladoru onkulie emurua natii oltimali naluboto olosho te kopikop e Narok tenkaraki sipitali apa nateshetaki toonkaun netaa apa orng'obor lormokuain osembeu etoishurie ilchekuti tenesha enkatini oloyiet oinosakini ng'aturan tenkewarie. Itadedeyie enkaji enkitati nchere sipil eremet etii enkishui enye nisulaki terishata nasaisai 11 toonkatitin sii naosh biotisho olelo maasa orbising enkias ena natudung'o olemong'o enkeene tialo lelo maasai naa ore irbarabarani lina luboto olosho netaa apa endikir egira ilewa. Menyanyuk olepet lenkiteng te poki olong naa ina peyie enyakita lelo maasai aigilie nkoyo enkima ng'ejuk lelo kiyo ikilikuan erikore Narok County peyie etumoki naa aing'oru ewalata nasaisai. Ore enekilarai natii emurua naji Ladoru nikitanyamala apa yiok ilarin 8 olioudo ele ari likitii eteshetaki sipitali neiki yiok inkituak enkoitoi nimikiata orbaribara nimikiata sipitali. Etaa apa ekimuta tosina. Kara naa mali ena le Karbolo kinchirita yiok tenkaraki esipitali. Ore orkiyioi likiata naa ole sipitali. Kiata sipitali nateshetaki apa ilarin oota Enkai enkare. Neitu aikata kidol oldakitari, neitu kidol ole Tunai, neitu kidol likae tung'ani obo. Kinchirita tenkaraki ina sipitali. Ore piitalaiki Etaretie lelo maasa enkakenya nabo ntawuari eibalie orkii lenye tenkaraki enaisho nagira ajing'aki nkang'itie esiruai ormaasai nitayu inkera okishin onkolia nemeeta saru enkiteng tenkishon entaisere. Edamuni naaji eitu edung' enker nkulak enaa nishakenori orbuket lenaisho tina luboto olosho nikilikuani naa erikore atua nkishu peyie etumoki ategelemu enaa irmasaa lekuok letare lelo tung'anak oogira aitanyamal eseriani tina luboto olosho. Namanya emurua naji Ereyiet, etii enaisho naing'ua Ole Kiturkul, naata menye Mwangi, etaa kemuj irpayiani. Sipitali ena nateemio newoshoto entumuraso tormaasai oomanya ena murua tenebo sii kulie murua natii oldima lena murua Oladoru te kopikop e Narok. Tewang'an e Sidai TV ayaki kulo omon te kopikop enkare Narok tejoki enkarna Meshak Ole Nampaso. Ekenarikino naa kepaashare irbarnot irkeek oitemerisho amu kitapong'oo tenkishui. Lomon lelo oibalunye obo loolarikok tiatua kaunti e Narok yioloti anaa John Ole Koilel egira airorie emisa oolomon e Sidai TV neomon irbarnot lolosho lormaasai peenyok katukul tesiai oonkaik enye. Ikilikuana director liapa loduaya lolturrur oduaya ramatare orbaribarani NTSA tiatua ele osho Francis Ole Meja ilarikok peenyok asuj nkitanapat pookin naiboorieki enkitasuro ormeitai le corona. Etolimuo naa Ole Meja kulo omon esuju enkilepunoto nagira ailepu ina kitasuro ormeitai le corona tiatua ele osho le Kenya. Etoponayie naa Ole Meja eomon olosho lormaasai peenyok aibung naboisho neisulaki tena rishata nagira ailepu siasa tiatua ele osho le Kenya. Naitabaiki nkoroki olomon le saa 10 enteipa tiatua Sidai TV kaji Vivian Kanoi.